Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit pour konmanse, parey labitid. SBC i lans son servis Audio on Demand, Leko, ki permet manm piblik ekout bann odyo, enkli lanmizik ek progranm lokal ki zot kapab swazir dan son katalog. Sa ti pandan en roadshow spesyal pour mark 25yenm laniverser Paradise FM ki ozordi. Bann manm ziri dan ka mert Bernie Appasamy in ozordi al vizit landrwa kot son lekor ti ganny detere. En garson 20 an i perdi son lavi dan en aksidan trafik ki ti arive Barbarons yer swar, i senkyenm aksidan fatal ki arive depi konmansman sa lannen. Apre COVID-19 e lavaryol Zako, la i annan en nouvo viris apele lafyev tomat ki'n raporte dan Lenn ki afekte plito bann pti zanfan. E bann dirizan Linyon Eropeen pe zwenn dan en rankont Briksel kot zot pou adres difikilte ki zot pe gannyen pour rezoud zot diferans lo propozisyon pour aret enport karbiran sorti Larisi e osi plis sanksyon kont Larisi. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Manm piblik ozordi in ganny sans ekout e vwar pour zot menm en transmisyon spesyal ki lekip Paradise FM in fer an direk kot Mize Listwar an vil. Sa aktivite ti enn pour mark 25yenm laniverser Paradise FM ki ozordi. Apard sa roadshow pour sa lokazyon, SBC in osi lans son servis Audio on Demand apele Leko ki donn bann oditer sa sans pour ekout bann odyo, enkli lanmizik ek progranm lokal ki zot kapab swazir dan son katalog. Mon annan gran plezir pour ofisyelman lans Leko. Se Chairman Board SBC, Gérard Lafortune, ki ti lans servis Audio on Demand apele Leko. Sa nouvo servis ki SBC pe ofer i trouve lo laplikasyon Radio Sesel e Paradise FM e i en platform ki donn loportinite pour ekout diferan odyo, sa i enkli lanmizik par artis Seselwa, bann nouvo progranm radyo, osi byen ki bann ki sorti dan arsiv SBC. Se lekip marketing kot SBC ki'n travay ansanm avek en lakonpannyen Sid-Afriken, eMedia, ki'n realiz sa proze. Dan son diskour pandan seremoni pour lans sa servis, Msye Lafortune in dir ki Leko i montre progresyon SBC dan lemonn nimerik depi 2018, letan i ti bouz dan lemonn nimerik. Tou sa letan ki Radio Sesel in egziste, SBC in egziste, in akimil en gran arsiv kreasyon, kreativite nou bann artis lokal, ki swa bann zistwar Gilbert Confait, ki swa bann sanson Stanley Beaufond, e ziska konmela, toulezour i annan bann nouvo konteni ki pe sorti, e SBC i gard tou sa bann konteni dan son arsiv. Me arsiv i parey en bibliotek, si ou le. Me sa bibliotek, si son laport i reste fermen, personn pa ganny akse avek. Sa nouvo platform ki nou pe fer ozordi, i pou permet tou dimoun ki anvi konsonmen, zot pou kapab akse lo zot telefonn, lo zot computer, nenport landrwa ki zot ete. E sa aplikasyon ki nou pe lanse ozordi, i pou ede konbat kont piratri. Akoz tou sa bann lanmizik pou la dan sa arsiv, e dimoun pou kapab akse, e ler i akse, i pey en pti larzan, e SBC i rekorde tou sa bann fwa ki'n akse, e atraver SACS ki enn nou bann kolaborater dan sa legzersis, nou kapab distribye en pe sa bann reveni avek bann artis pour ed zot kontinyen prodwi, kontinyen kree. En lot lavantaz ki vin avek Leko, se ki pou permet lanmizik Seselwa ganny ekoute dan diferan parti lemonn, ki vin konman en promosyon osi pour sa bann artis ki a ed zot fer en pli gran perse lo lasenn enternasyonal. E zisteman, pandan seremoni, bann envite ti ganny sans ganny en avangou bann lanmizik ki pou trouve lo la. I annan diferan package ki dimoun i kapab peye pour sa servis LECO e i konmans anviron 130 roupi avek package pli ba ki tou le mwan ziska 1139 roupi, package pli ser e li pour tou le lannen. I ede dan nou legzersis pour nou increase reveni, retir nou, kapab dir, depandans lo taxpayer. Me dan sa prosesis, nou bezwen rekonnet pour dir bann dimoun ki pe ede ladan, dan zot konteni, se bann artis. La en loportinite pour zot mazinen ki zot kapab anmennen pour nou piblik Seselwa apresye, isi, ayer, e bann piblik kreolofonn e frankofonn kapab ekoute, al lo LECO, ekout sa ki zot annan pour ofer. Zisteman, Sef Egzekitif SBC, Berard Dupre, ti pe donn plis lenformasyon lo sa servis lo Paradise FM ki ti pe transmet an direk kot Mize Listwar. Sa transmisyon spesyal ti en lot aktivite pour mark 25yenm laniverser Paradise FM ki ozordi. Annefe, Paradise FM, in premye stasyon lokal FM Sesel, i ti fer son premye transmisyon le 30 Me 1997. Mon krwar bann dimoun dan lakour i kapab tourn en pe lanbyans, tourn sa zour, tourn sa moman e enjoy. Vwala, konmsi apre. Jean Toussaint, ki tou dimoun i konn li konman portparol lapolis, i entrodwir en morso ki fer li reviv son letan ki ti pase kot sa stasyon radyo. Mon'n fer radyo AM pour 11 an, e mon krwar midway through, avek lentrodiksyon FM, ler ti ganny entrodwir, se te la ki mwan osi mon ti konmans prezante lo FM. Mon ti fer de show mwan, ti annan Kouler Tropik, apre ti annan World Music. Pour mwan, ti en leksperyans ki ti vreman gou. Ler ou bouz lo FM, i pli digitalize, i annan ou tousel dan en studio avek bann lekipman, mikro, phone calls pe antre, ou pe manipil ou bann gadgets ki annan pour fer pour delivre sa show, e ou ganny bann feedbacks. Ti bann latmosfer ki ti gou, i ti fantastik, e dimoun ti apresye an kantite. E Msye Toussaint ti zis enn parmi plizyer lezot dimoun ki ti'n deza pas lo Paradise FM dan lepase, ki ti'n vin partaz zot leksperyans ozordi. Ti osi annan bann ki ankor pe travay avek sa stasyon. En leksperyans ki'n konmans vreman dousman, me pli ou la avek le team, nou apel nou, akoz nou en fanmir, leksperyans i vin plis, e en bon leksperyans. Depi o konmansman ziska la, it has been a good, good experience. Mon ti en oditer Paradise FM avan ki mon ariv la. Mon'n ekout Tico, mon'n ekout Cosman, mon'n ekout Origin, Natalie. So, travay obor zot, travay obor sa bann dimoun ki mon ti ekoute, i en gran keksoz pour mwan. So, i en bon leksperyans, e learning from them, akoz zot still pe aprann, nou pankor fini aprann, nou tou nou ankor pe aprann. So, mon war sa i en gran leksperyans, e pour antann dimoun kontan nou, dir ki zot kontan nou, apresye nou travay, i en gro keksoz pour nou sa. Akoz san zot, nou pa ti pou la. Lekip Paradise FM ti konmans zot transmisyon depi 6 er bomaten ozordi. Dimoun ki ti pe pase ti kapab met en figir avek lavwa ki zot abitye tande lo radyo. E bokou zot in byen apresye bann animasyon. E apremidi, in annan artis ki'n vin performe, touzour pour anmenn plis lanbyans pour sa aktivite. Roadshow pour lokazyon 25yenm laniverser Paradise FM in fek terminen la 8 er diswar. E depi premye transmisyon Paradise FM, le 30 Zen 1997, bokou in sanze avek sa stasyon ki lo konmansman ti en platform avek laspe plito enternasyonal. Nou'n al dan nou arsiv an 1997 pour revwar reportaz ki ti pase dan Nouvel sa zour, 25 an pase, ler Paradise FM ti konmanse. E pour fer remarke, dan ekstre sa reportaz, i annan dimoun ki nepli vivan. DJ Paul Pretty ek Larry Chetty, zis apre ki Vis Prezidan James Michel ti'n ofisyelman lans premye stasyon radyo FM, Paradise FM, isi Sesel. It is indeed a happy coincidence Paradise FM ti lanse ofisyelman kot lotel Le Méridien Fisherman's Cove, dan prezans plizyer minis, o zofisye gouvernman, manm kor diplomatik, manm board SBC ek travayer SBC. En levennman ki ti pas an direk lo stasyon radyo FM ek AM SBC. Pandan sa seremoni, direkter SBC, Msye Ibrahim Afif, ti dir ki Paradise FM ansanm avek radyo RFI ek radyo AM SBC pou sirman anmenn en sanzman e amelyorasyon dan progranm ki SBC i ofer son lodyans, vi ki zot pou aprezan annan plis swa. Given three new radio stations and the upcoming of multi-channel TV services, I'm often asked how SBC will react to this sudden burst of competition. My reply is that SBC will compete and will surely emerge much better for that. We are not afraid of competition. However, in one respect, it will not compete. I have made it very clear to our staff that Paradise FM and our AM service are not rivals. They are complementary services for different audiences and different tastes. Msye Afif ti osi fer resorti ki ver lafen lannen, zot pou fer sir ki zabitan Sid ek Was Mahé kapab osi branse lo Paradise FM. Pour le moman, se selman zabitan dan Nor Mahé ziska kot erport ki kapab kapte sinyal sa stasyon radyo. I ti dir ki SBC aktyelman an negosyasyon avek Minister Devlopman Kominoter pour zot kapab ganny en morso later ki ava amelyor resepsyon radyo FM ek televizyon, sirtou pour bann rezidan Anse Aux Pins ek Anse Royale. Zis apre son lansman, stasyon radyo Paradise FM ti konmans transmet an direk. En stasyon radyo ki pou fonksyonn 24 lo 24 avek bokou lanmizik stereo ki donn bon kalite transmisyon. All around the world, radio stations are switching to broadcasting on FM because it is the best means of broadcasting. Now, here in Seychelles, we haven't had FM before. I'm sure in the future there will be many FM stations. I annan trwa DJ ki pou anploye an plen tan avek Paradise FM. Bomaten piblik ti kapab antann Larry ek Paul ki ti la pour lans premye progranm. It was very nerve-wracking, very scary in here before we went on air, because 10 minutes before we went on air, they were busy fixing this little box. Suzanne Simon pou prezant sesyon apremidi depi 2 er ziska 6 er. Apre 6 er, pou annan plito bann DJ ki pou travay part-time. Vandredi, 80% progranm lo Paradise FM pou an Angle e larestan 20% an Franse e Kreol. What we're saying is the AM is much more Creole based. It's a local radio station and it offers services which the FM won't supply. For instance, death messages, public announcements, they will all go on AM. Then there's the French RFI channel on FM, which offers a totally French service. So Paradise FM will be in the middle of those two, offering a more English service, an international feel, but also it's a Seychelles station. So it will have that Seychellois feel to it as well. Paradise FM. Nouvo devlopman dan ka Met Bernie Appasamy, ozordi bann manm ziri dan sa ka in ganny sans pou al vizit sa propriyete kot lekor Bernie ti ganny trouve antere Bougainville dan distrik Takamaka. Sa ka i ekspekte ariv a son lafen sa semenn. Nou isi en 2 santenn met avek propriyete kot lekor Bernie Appasamy ti ganny trouve antere an Septanm lannen pase. Sa i anler Bougainville. Ozordi, bann manm ziri in zisteman ganny sans vin vizit sa landrwa pour zot kapab zize pour zot menm kwa ki zot krwar in kapab arive isi, e osi zize depandan lo bann statement ki bann temwen in donnen dan sa ka. Se kot sa lakaz ki paret abandonnen, ki dapre prosekisyon, Bernie Appasamy ti ganny bate e apre antere pa tro lwen, lanmenm obor an Septanm lannen pase. Bann manm ziri akonpannyen par lekip ki'n konpri ziz dan sa ka Mohan Bhuran, Rezistrar Lakour Siprenm ek bann lezot manm zidisyer e osi le de avoka ladefans, ti al vizit sa landrwa dan labsans medya. E se selman apre ki zot ti'n kit sa propriyete ki nou lekip ti mont laba. Sa ka, i zisteman sipoze ariv a son lafen sa semenn, kot bann manm ziri i ekspekte donn en desizyon Vandredi. Nou a rapel, semenn pase, prosekisyon ti'n fini prezant son ka kont le de akize avek temwannyaz sa zofisye ki ti pe diriz lanket dan sa ka. Swivan sa, toulede avoka ladefans, Olivier Chang-Leng ek Anthony Juliette, ti enform lakour ki zot pa pou anmenn okenn temwen, me premye akize dan sa ka, Ken Wes Jean-Charles, ti pran laparol, lanmenm dan bwat kot bann akize i ganny mete ankour. Sa i parmi drwa ki tou akize i annan ankour, kot zot osi kapab koze anba serman, ouswa menm pa koz ditou. Versyon Ken West Jean Charles lo levennman otour lanmor Bernie Appasamy i plizoumwen konmans parey sa ki ti'n deza ganny rakonte an kour. Kot in dir ki ti'n koz avek dezyenm akize dan sa ka, Sindhu Parek, ki ti'n demann li si i konn en nonmen Bernie Appasamy. E vi ki pa ti konn li, i ti al rode lekel. E sete sa ansyen akize dan sa ka ki'n donn levidans kont Ken West Jean Charles ki ti konn sa defen. Ken West Jean Charles ti konfirmen ki sa ansyen akize ti deza pe travay zournen avek li, e le 11 Septanm lannen pase, Bernie osi ti vini. Msye Jean Charles ti azoute ki wi, i ti anmenn toulede lo Chetty Flat e pli tar al Bougainville lo demann sa ansyen akize, ki ti dir li zot pou bezwen al sers rakor laba anler pour servi pour aroz bann plant lo sa lot sit kot zot ti pe al travay. I dir ki an arivan laba, sa ansyen akize, ki'n aprezan vin en temwen Leta, ansanm ek defen dan sa ka Bernie Appasamy, ti sorti dan pickup e ale. E apre ki li i ti'n fini lo en koud telefonn, i ti al dan direksyon kot sa bann rakor ti ete, i ti vwar de lezot zonm la, enn, en zonm ki in dekrir konman en rasta dan en triko zonn, e en lot zonm dan en triko nwanr. Ken West Jean Charles ti azoute ki la sa ansyen akize ti dir li ki sa de dimoun in vin sers rakor e ki li ansanm avek Bernie pou ed zot anmenn sa bann rakor. I dir ki en pe letan pli tar, sa ansyen akize ti tourn li tousel e dir ki Bernie pou desann pli tar. Ken West Jean Charles ti azoute ki pli tar sa menm zour, i ti al en fonksyon kot sa ansyen akize e Bernie ti pe travay sa zour. E dir ki a sa pwen Bernie ti ankor vivan. I ti azoute ki lannmen, sa ansyen akize ti demann li pour al sers son sak ek kouto laba Bougainville, kot i dir ki sa ansyen akize ti'n dir li ki zot de Bernie ti'n retourn laba apre travay pour al sers zot larzan pour sa bann rakor. I ti osi dir ki ler i ti demann sa ansyen akize oli Bernie, i ti dir li ki Bernie in al fer en lot louvraz. Dezyenm akize dan sa ka, Sindhu Parek, li, ti swazir pour reste silans e pa koze. En garson 20 an, Stéphane Juliette, sorti Grand Anse Mahé, in perdi son lavi dan en aksidan ki ti arive Barbarons yer swar. En zonm 28 an ki reste Beolière pe ganny detenir konman sispe dan sa aksidan. Lapolis i dir dan en kominike ki Juliette ti ganny sertifye mor kot sant lasante Anse Boileau, kot i ti'n ganny transporte pour lasistans medikal. I dir ki tes lalkol fer lo drayver ti par lao limit preskri par lalwa. Lapolis pe fer lanket pour etabli sirkonstans egzakt sa aksidan ki ti ganny raporte 8h10 yer swar. Sa i senkyenm aksidan fatal ki arive depi konmansman sa lannen. Lapolis in osi raporte ki patron lo en bato lapes Sri Lankan in ganny sarze pour lofans lapes dan lanmer Sesel san en license e pe rimann Montagne Posée pour 14 zour. I ti repas devan Lakour Siprenm Vandredi le 27 Me. Senk manm lekipaz ki ti abor letan sa bato apele Lakpriya 12 ki ti ganny entersepte dan lanmer Sesel le 11 Me in ganny large san kondisyon e laranzman pe fer pour zot ganny deporte dan zot pei. Sa sis Sri Lankan ti ganny arete le 12 Me par lapolis apre ki zot ti ganny eskorte Mahé par zofisye gard lakot Sesel e ganny remet avek lotorite lapes SFA. Prezidan Wavel Ramkalawan in apwent bann manm National Awards Committee ki pou annan manda pour evalye bann manm piblik ki ganny nominen pour pri doner e pour pri merit dan kad sa award. In fer sa lapwentman la ki lalwa National Awards in antre an fors. Sa National Awards Committee pou ganny dirize par Msye Robert Grandcourt e son senk lezot manm i Pat Mathiot, Herman Maria, Ser Nita Servina, Madanm Gemma Jessie e Lena Desaubin. Zot nominasyon i pour en peryod 3 an. Msye Mohamed Afif, ki sekreter Konsey Minis, pou sekreter lo sa komite. Se sanselye sa komite, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki pou prezant meday bann dimoun ki'n ganny rekomande par National Awards Committee. Sa bann premye rekonpans nasyonal pou ganny prezante le 29 Zen sa lannen. En form laplikasyon ki pou permet piblik pou propoz bann kandida pou disponib lo sit internet State House, e sa i www.statehouse.gov.sc. Konfet. Dan en kominike, State House i dir plis lenformasyon lo lafason pour nomin bann dimoun pou ganny anonse byento par sa komite. Bann biznes Beau Vallon in eksprim zot lopozisyon anver en proze pour konstri en pti miray kot lans Beau Vallon pour kontrol lefe sanzman klima. Vandredi apremidi, manm Lasanble Nasyonal pour Beau Vallon, John Hoareau, administrater distrik ek reprezantan Minister Lanvironnman ti rankontre bann biznes dan sa rezyon lo lans Beau Vallon kot sa proze pou fer. Sa i trwazyenm rankont ki ganny fer pour eksplik zot sa proze e pour adres okenn rezervasyon ki zot annan lefet ki travay pe al konmanse byento. Sa proze in ganny soumet e pe finanse par Global Environment Facility, GEF. Isi Beau Vallon, i form parti sa travay ki lanvironnman pe in fer, travay konprehansiv pour get bann landrwa lo lakot Mahé ki ganny menase avek climate change, setadir bann lerozyon ki arive, e osi ler i kapab osi, vice versa, ler lanmer i mont, i zet disab kekfwa lo semen oubyen i andomaz bann striktir ki egziste. I annan de faz sa proze, i pou annan en faz kot i pou annan en miray ki pou kontinyen, parey ki nou'n vwar in konmanse, in deza annan enn depi Coral Strand ziska kot sa open air gym, i pou annan en lot ki pou kontinyen ziska laplaz. Apre i pou annan enn pou kit la laplaz, pou kontinyen ziska en pe par devan laba kot pizzeria. Non, i pa sipoze en miray o, i sipoze en miray ki pou apepre petet en 30 a 40 santimet par lao sirfas later la. E li pou anpes sa bann disab tonm lo semen e osi anpes degradasyon ki posibleman kapab arive dan lefitir. Zanmen nou'n war lerozyon la. Wi, me zanmen, zanmen. Mon pou dir ou la, menm en msye la pe vann bannann la, zanmen lanmer in monte, zis en pti pe disab in mont lo semen la. Well, ou pa kapab zanmen predir ki pou arive dan lefitir. Non, me predir pa pou arive, ou pe dir pou predir, ou pe al fer vilen keksoz, sa nou tou. Eski ti annan EIA ki ti ganny fer pour sa proze oubyen? I annan diferan klas proze. I annan serten klas proze ki gouvernman i fer, zot pa bezwen fer EIA. I annan ki zot fer, i annan ki zot pa fer. So, si i annan bann gran, gran konstriksyon kot i annan lotel, sa definitely pou fer en EIA. Be sa i zis en climate mitigating wall ki zot pe fer. Yes. In ganny aprouve, me selman i annan alteration ki kapab ganny fer avek, si zot annan serten pwennvi teknik, serten propozisyon ki zot anvi anmennen, zot kapab anmennen, i kapab fer serten alteration avek. Tou sa ki nou pou tamper avek lanatir la, i pou annan konsekans. Sa konsekans i kapab serye lo ou lanvironnman. La nou pe koz lo nou lans Beau Vallon. Kwa ki an swa, mwan konman en sitwayen, konman en abitan Beau Vallon, mon pa krwar in annan konsiltasyon, sifizaman konsiltasyon avek nou bann zabitan ki isi dan Beau Vallon pour pran en desizyon parey. E nou ti a kontan reget sa sitiasyon avan sa miray ganny fer. I byen pe fer en meeting, me la konmsi ki mannyer vini, nou vin prezant nou ek en fait accompli. Nou dir nou proze pe al konmanse, me i pa normal ditou sa. Bon, pliski si nou get tou sa dimoun ki la, si nou fer en vote of hands, nou gete lekel ki an faver sa propozisyon, la nou ava konnen ki feelings dimoun Beau Vallon. Nou MNA i pa lo menm paz avek nou, i annan en problenm. Nou ekspekte nou MNA pou deryer nou, pou defann sa, pou defann sa. I pe vin detri nou pli zoli asset ki nou annan. I pa pe improve nou asset. Nou asset i fantastik. Beau Vallon i pa zis pour Beau Vallon, i pour tou Sesel. E tou dimoun i kontan Beau Vallon. Be la nou pral fer miray, eski sa i pou fer Beau Vallon vin pli zoli? Dek nou fer miray la, dimoun dan wheelchair pa pou kapab desann lo lans. En bato pa pou kapab desann lo lans. Plito nou plant plant ki nou fer miray. Akoz zot pa monte kan lide groin petet osi. Mwan mon konn partou, Lans Lamous, Lans Bwalo lontan. Ler ti annan lerozyon, bann dimoun ti fer en pti groin, later, disab ti akimile. Akimile, e ou pa war groin ditou apre, disab i reste. Sa i en pti miray, pa bezwen ki sorti la pour al la, i pou anmas tou sa disab de kote, akoz mouvman kouran. Me miray li, mon pa krwar personnelman, dan limedya, ki zistifye annan en miray dan Beau Vallon, parey nou leksperyans in montre nou. Letid bann eksper ki nou ti a kontan rankontre, sa bann eksper pour nou diskit en kou konman bann zabitan Beau Vallon, ki sa ki pe fer zot krwar ki sa pa pou anmenn plis problenm. Sa mwan Me i fer en an depi ki lorganizasyon non gouvernmantal People Experience Growth, PEG, in lanse. Pour komemor sa laniverser, Sanmdi sa lasosyasyon in fer en aktivite pour montre zot bann konpetans, zot valer e misyon dan lendistri lospitalite e tourizm, en aktivite ki ti fer kot Maison Marengo Au Cap. Sa i ekstre en sanson konpoze par santer Jean-Marc Volcy, espesyalman pour sa lokazyon. PEG i en lasosyasyon ki'n fek lanse lannen pase e son misyon se pour promouvwar transformasyon Seselwa. Sa i par fer retourn sa latous Seselwa ki pe ganny oubliye avek lenportasyon bann kiltir sorti aletranze dan nou lendistri tourizm. Dan son diskour pour mark laniverser en an PEG, son chairman, Kenneth Nalletamby, ti fer resorti ki dan bann konversasyon ki zot in annan avek zot bann partner avan ki zot ti formen e pandan letan ki zot ti pe formen osi, en keksoz ki'n sorti tre kler, i se ki zot tou zot pe esper sa letan ki lendistri tourizm Sesel i retourn dan lanmen Seselwa. I dir ki sa i vreman sa rezon akoz ki PEG in formen. I annan en promes ki nou anvi fer avek sa bann zenes Seselwa ki ozordi zot pa konnen kot zot fit dan nou sosyete. Alors nou pa zis koz tourizm, nou koz menm dan nou kiltir, menm nenport sekter ki nou koze, nou nepli annan sa Seselwa, sa zenn Seselwa ki reve. Ouswa in konmans en parkour, me i paret konmsi i dan lwenten ki pa pou zanmen ariv laba. Nou ti a kontan nou dan PEG, e sa i nou vizyon primordyal, ki dan 7 an, dan 7 an, nou pou war ki nou repran nou lendistri tourizm. Lo son kote, Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, li in dir ki napa okenn dout ki i siport tou linisyativ ki devlope e promouvwar talan Seselwa dan zot lavi profesyonnel, osi byen ki dan nou lavi kiltirel. I fer preske 18 mwan depi mon Minis Touris. Mon krwar tou lokazyon ki mon'n gannyen, i tanbour ki mon pe bate, dan mon diskour ki mon fer, mon toultan koz lo nesesite pour nou pouse ki sa lendistri i vin pour Seselwa, ki Seselwa i own li. I own li dan nou fason, dan nou management lotel, dan dimoun ki servi dan lotel, me osi leksperyans ki nou donn touris. I annan en pake travay ki nou'n fer deryer, e se vre, mon kantite koze, ou a demann mwan, be oli. Covid in aret nou en pe, me deryer mon kapab asir zot ki nou annan deza plizyer aktivite deryer. Sa community tourism ki mon oule, setadir tir touris lo lans, tir touris dan lotel, tir zot dan delo sale, anvoy zot dan kominote, dan distrik, pour zot al eksperyans lavi Seselwa, nou kiltir kreol. Sa plan i la, e nou espere byento, anmezir ki Covid i bese, i kontinyen bese, nou pou lans li. Chairman PEG, Msye Nalletamby, in fer remarke ki i enportan ki nou lendistri tourizm i vin enn ki kiltirel, kot i annan sa lotantisite ki pou fer nou kapab fer konpetisyon avek bann pei dan larezyon. I dir ki nou pa pou kapab fer sa si nou kontinyen kopi lo sa ki vini. Nou konpran en pe sa lendistri. Nou konpran akoz nou annan leksperyans ladan. E nou pe dir i annan en fason ki nou kapab montre nou bann zenn e bann dimoun ki deza dan sa lendistri, ki mannyer pour fer li. Pa tro lontan pase, nou bann touris ki ti vin Sesel ti vin pour minimum 10 zour, 14 zour, i annan ti vin 21 zour. E ler zot ti vini, akoz zot ti annan sa leksperyans kreol dan nou bann lotel, dan nou tourism, zot ti tournen. E nou ti war pour dir bokou fwa sa bann touris ki ti vreman kontan nou relasyon ki nou ti formen dan nou lospitalite. Zot pa ti tourn zis en fwa, me de fwa, en fwa kat fwa. Alors, i montre pour dir ler nou kiltir, nou lospitalite, nou imen kreol i dan nou lendistri, i port en valer pour nou lendistri, kot bann dimoun i vini e zot retourn ankor. Lasanble i kontinyen son sesyon travay demen, kot lo progranm i annan en private notice question par dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, pour Minis pour Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri, Devika Vidot. Sa kestyon i annan pour fer avek bann pti e mwayen biznes dan Sesel. I osi annan bann kestyon pour Minis Dezinyen Jean-François Ferrari, ki osi Minis pour Lapes e Lekonomi Ble. Sa pour bann kestyon konsernan son minister. Lo progranm i osi annan en deklarasyon par Minis Devika Vidot, sa baze lo rapor ki'n soumet par Board 2020 Development. I osi annan prozedlwa 10yenm lamannman Konstitisyon e trwa mosyon. Spesyalis sorti dan Lafors Naval Rwayal Britanik in donn formasyon zot bann omolog dan gard lakot Sesel lo mannyer pour aranz masin outboard. Sa i an sipor en progranm UNODC, Biro Nasyon Zini kont Drog ek Krim. De maren Lafors Naval Rwayal Britanik sorti dan Komann Konponan Maritim Rwayom Ini in fer sa kour formasyon kot baz gard lakot Ile Perseverance avek en group sis profesyonnel maritim Sesel. Sa sis partisipan i sorti kot gard lakot e lapolis maritim. Zot in swiv sa kour formasyon en semenn ki ti annan son laspe teori e pratik. Sa formasyon in santre lo tou laspe maintenance zeneral masin outboard e ki mannyer pour fer bann pti reparasyon lo sa bann masin. Sa kalite formasyon i enportan pour asire ki servis i fer lo sa bann masin e ki zot toultan pare pour servi a nenport moman, e en bon maintenance i osi asire ki sa bann lekipman i ganny servi pour plis letan e i osi anpes domaz e korozyon koze par lanvironnman maritim. E se la osi ki nou termin bilten. Mersi pour latansyon. Bonswar.